Oh my baby. Him out. Oh, man. Here it is. Player, there you go. Michael. Oh, my goodness. Jordan, crossover. Oh, tänane NBA show on pühendatud korvpallurile, kelle aastatulu ulatus $100 miljonini, keda tuli alati vaatama täismaja, kes mängis maagilise numbri 23 all ja keda tunti lihtsalt Michaelina. Uue hooaja alguses lõppes maailma parima korvpalluri tippsportlase karjäär. Michael Jordan jättis NBAga hüvasti pärast 13 suurepärast hooaega Chicago Bullsiga. I am here to announce my retirement from the game of basketball. Michael viis pullid 6 korda NBA meistriks ja siin on lühike tagasivaade tema igale meistritiitlile. Jordan ja Cole pääses esimest korda finaali 1991. aastal vastaseks Magic Johnsoni meeskond Los Angeles Lakers. Vaatamata Lakersi headusele võitis Michael seeria 4-1. Over Scott. Yes! Yes! A spectacular move by Michael Jordan. And the Chicago Bulls have won their first ever NBA championship. Järgmisel hooajal kaitses Bulls edukalt tiitlit Portland Trail Blazers'i vastu. Taas mängis Jordan ühe korvpalli suure tähe Clyde Drexleri vastu. Ja taas langes kogu au Jordanile, kes tabas esimeses kohtumises uskumatult 3 seti. Jordan for 3 more hits. Boy, when you're hot, and that young fella is hot. Jordan for 3. He is hot. Woo! Here's Jordan for 3. Yes! Did you see that look? Michael indicating he can't believe it. He feels it. There's nothing else he can say other than the man feels it. Time running down. The Chicago Bulls have won the NBA championship for the second straight season. Aasta hiljem kohtus Jordan NBA finaalis sõbra ja ammuse rivaali Charles Barkleyga. Jordan on finaalides pidurdamatu. Ta viskas Phoenix Sunsi vastu keskmiselt 41 punkti mängus, mis on NBA rekord. 10 seconds to go on the shot clock. 15 in the ball game. Michael will take it. He's fouled. He scored. He threw it up. Off balance and went in. I tell you, he's just simply amazing. Finaalide viimase 6. kohtumise võitis Bulls tänu kogu meeskonna tööle. Paxson going for the win. Paxson for 3. Paxson. Three-time NBA World Champion Chicago Bulls. Congratulations. It's a great accomplishment. Jordan oli korvpallist teemal 2 aastat, kuid 1996. aastal oma esimesel täishooajal NBA's tagasi mängis Bulls välja parima tulemuse läbi aegade. Chicago kaotas põhihooajal vaid 10 mängu, mis on uus NBA rekord. Sel hooajal kohtus Bulls finaalis Seattle Supersonics'iga ja Michael oli selge number 1. Kahe aastane eemalolek aasta tippsündmusest oli kasvatanud Jordani nälga tiitli järele. Michael puts it on the floor, pull up 16-footer, put 2 more down for the King. He is the man. Jordan triumfeeris finaalseerias ja Bulls lõi Supersonicsit mängudega 4-2. After a 2-year absence, the Chicago Bulls have regained the NBA throne. Bulls üritas 5. meistritiitlit kohe järgmisel aastal.
Utah Jazzi liider Karl Malone oli väitnud aasta parima mängija auhinna, kuid Jordan kavatses jätta meistritiitli Chicagosse. Taaskord jälgisid kõik Michaelit esimese kohtumise viimastel sekunditel. Top of the circle against Russell. Michael hangs, fires, scores! Knocked it in, Bulls win! He knocked it in at the buzzer, Bulls win! Teistsuguse esituse pakkus Jordan 5. finaalmängus. Ta põdes kõhuviirust ja oli palavikus, kuid vaid Jordanil omasel moel trotsis ta haigust ja tegi ühe oma karjääri parematest mängudest. Jordan viskas selles kohtumises 38 punkti ja 5 pullid tähtsa võiduni, mis andis neile viimasteks kohtumisteks koduväljaku eelise. 6. finaalmängus pani Jordan vastased paika, lastes kuldse viske soritada Steve Curry. He comes off, I'll be ready. Michael, 6 seconds, 5. Michael in traffic to Curl, 15-footer. Eelmisel kevadel olid samad meeskonnad uuesti finaalis vastamisi. Ka seekord esitas Jordan meeldejääva partii, kõige parem jäi aga kõige lõpuks. 6. kohtumise viimasel minutil oli platsil vaid kuningas Jordan. Tema karjääri viimane vise viis Bullsi 1 punktiga juhtima Jazzi vastu. Michael against Russell, 12 seconds, 11, 10, Jordan a drive, hangs, fires, scores! He scores! The Chicago Bulls have won their 6th NBA championship. Ajakiri Slam alustas artiklit Michael Jordanist temale pühendatud erinumbris sõnadega. Ja 8. päeval lõi Jumal Michael Jordani. Nad ei eksinud. Michael Jordan oli tõepoolest midagi enneolematut ja kordumatut. Utah Jazzi ääremängija Brian Russell teadis nii eelmise kui üle-eelmise aasta finaalkohtumistes, et just Michael Jordan teeb viimase viske. Ometi suutis Michael teda mõlemal korral üllatada. Michael Jordani nime arvatakse olevat maailmas kõige populaarsem. Tema nimelisi ketse kannavad noored jõnglased, kes pole veel kordagi Michael Jordanit ise mängimas näinud. Paljud asjatundjad arvavad, et NBA sureb, kui Michael Jordan lahkub. Jordan, leaves the middle open. Jordan, what a move! It counts on a sensational clutch cut! And gets it away to Jordan. Oh, showtime for Mr. Jordan. Jordan to the hoop. Oh! You might see something. David Halberstam lausub, et Jordanit vaadates võib näha midagi, mida sa ei ole kunagi enne näinud ega näe enam kunagi. Look at the flying motion. Stepped it out to Jordan down the lane all the way. Oh, God! An unbelievable goal! Bob Costas lisab, et Jordanil on tugev isiksusest jõud, mis pole päris sama sportliku talendiga, kuid millest sünnib selline talent. Kui sa ei tea midagi korvpallist, ta siseneb ruumi, ütleksid sa, see on keegi. See peab olema keegi. Jordani pole teinud tuntuks vaid mitte ainult tema teod. McCallum ütleb, et inimesed on tänaseks unustanud, kui raske oli Jordanil mängida Detroit Pistonsi vastu 90. aastate alguses. Te mäletate, et Pistonsi meeskonnas oli rohkem kui üks isik, kes ütles, Jordan, sa pole nii hea. Jordani võitlus Detroiti vastu tegi tema tulevase triumfi selle võrra tähtsamaks. Michael pidi lõpuks NBA tiitli võitma. See hetk saabus 1991. aasta kevadel, kui ta kasutas talle antud võimaluse ilusasti ära. Michael Jordani populaarsus aga ainult kasvas. Ta aitas Bullsil võita veel 2 NBA tiitlit ja tema kuulsus tõusis tohutusse kõrgusse. Tema varjus oli ka teistel tähtedel kergem. Frank Jefford arvab, et poliitikud, filmitähed, isegi popartistid ei pea läbi elama seda, mida profikorvpallurid. Riietusruumis vaadatakse, kuidas ennast riidesse paned ja ajakirjanikud võivad sportlasi intervjueerida ka siis, kui nad on alasti. Irooniline, kuid mängija, kellele see üle viskas, oli staar, kes oli meedia tähelepanu korvpallile tõmmanud. Michael Jordan. Before we continue tonight, a late-breaking story of enormous interest. Michael Jordan, the best player in the country's hottest sport, the most recognizable athlete in all the world, has apparently decided to call it quits at the age of 30. Jordan põhjendab oma lahkumist korvpallist sellega, et see mäng hakkas teda vaimselt väsitama. Väsitas kõik see, mis minu ümber toimus, lausub ta. Ma olin vaimselt läbi ja kõik ootused minu suhtes põletsid mind emotsionaalselt läbi. So I was really emotionally drained.
Julius Irving leiab, et Michael jõudis selle punktini, kus tal puudus liikumisvabadus. Kui ta läks restorani, tuli tal eraldi ruumi juhatada, et ta saaks rahulikult istuda ja oma sööki nautida. Ta oli ilmselt omaenda elu ohver, lisab Irving. Jordan sõnab, et ta oli vaimselt maha käinud ja ta otsis vaheldust. Seetõttu olles lõpetanud kohtumise Phoenixis sealse Sunsi vastu, teadsin, et see on mu viimane mäng. Do I have to do anything else? Can I just sit here for a few minutes? Jordan ütleb, et kui ta oli lahkumisotsuse langetanud, tundis ta ennast kergemalt. Ma tundsin, et olin saavutanud selle, milleks ma olin võimeline sel hetkel. Ma vajasin pausi ja see oli põhjus, miks ma otsustasin ära minna. That was the reason that I chose to walk away. You miss Daddy? Well, Daddy either be home tonight or tomorrow. Did you watch the game? Who won? Chicago Bulls. Who made the last shot? John Banks. USA president Bill Clinton ütles ühes oma esinemises, et USA majandus on loonud 6,1 miljonit uut töökohta alates sellest, kui tema asus presidendiks. Kui aga Jordan tuleks Bullsi tagasi, oleks uute töökohtade arv 6,100,001. Michael Jordan announced today he's coming back to basketball. One guy said the words, "I'm back," and it set the world on fire. Just turned it upside down. Jordani tagasitulek 1995. aasta kevadel polnud mitte ainult üks kõige aegade oodatumaid, vaid ka üks kõige edukamaid. Ta juhtis järgmisel hooajal Bullsi 72 võidu ja 4. meistritiitlini. The Chicago Bulls have regained the NBA throne. Korvpalli küsimusele ja võid võita järgmine. Jordan sõnas pärast tiitlivõitu, et tal on olnud pikk tee tagasi. Mul on kahju, et ma olin korvpallist teemal 18 kuud, kuid ma olen rõõmus, et olen tagasi ja olen tulnud meistritiitli Chicagosse. Michael Jordani tagasitulemise motiivid olid palju sügavamal, kui lihtsalt soov lisada oma auhinnakollektsiooni veel üks tiitel. Jordan tunnistab, et tal oli esialgu kõhklusi tagasituleku üle. Samuti selle üle, mida inimesed võivad mõelda tema usaldusväärsuse kohta. Kõhklused taandusid aga selle ees, et ma armastan tõsiselt seda mängu ja ma tundsin sellest puudust. Lapsepõlves meeldis Michael Jordanile rohkem pesapallikurikat hoida kui korvpalli mängida. Ja ta tuli oma kooli meeskonnaga pesapallis osariigi meistriks. Michael Jordani lahkunud isa James on öelnud: 5 lapsest oli Michael Jordan kõige laisem. Ta oleks nälga surnud, kui oleks pidanud tehases töötama kellaajast kellaajani. Tagatipuks arvati Michael Jordan 9. klassis ka oma kooli korvpallivõistkonnast välja. Sellest sai Michaeli karjääri pöördepunkt. 190 centimeetri pikkusena mängis Michael Jordan keskkooli lõpuklassides juba oma kooli võistkonnas jõulise ääremängija kohal. Seega ta sai selgeks ka võitluse korvi all. 11. klassis heitis talle silma Põhja-Carolina ülikool ja Michael Jordan alustaski ülikooli karjääri Põhja-Carolinas. Treener Dean Smithi käe all tuli meeskond juba esimesel hooajal oma üliõpilasmeistriks. Michael Jordan viskas loomulikult finaalmängu viimase korvi. Kuigi Michael Jordan edu ja võite rohkem ülikoolis nautida ei saanud, arvati ta 1984. aastal NBA noormängijate valikusse. Mõningad inimesed arvates, kes tunnevad korvpalli, saab sinust suurepärane tagamängija, kui siis ajakirjanik toona. Mida sa ise arvad? Loodetavasti osutub see kõik tõeks, vastas Michael Jordan. You hate close basketball games with Michael Jordan because he can take it over. Here comes Michael Jordan on the drive, 5 seconds. Jordan on the drive, right of the lane, 18 Mind on alati peetud mängijaks, kes võib üksi vastasvõistkonnale ära teha, räägib Jordan. Alati tahad sa mängu kontrollida ja soovid, et pall sinu käes otsustavatel hetkedel ka oleks. Michael into the front court. Left corner shot by Jordan. Goal!
mulle meeldib see, sest võid sisse murda sealt, kus keegi seda sinult ei oota. Toetada meeskonda ja aidata võita see mäng. Jah, ma tean seda, tunnistab endine Pistolsi treener. Finds Jordan. There it is. Rodman is on him, one-on-one. 5 seconds to go. Jordan off the glass. Chuck Daly leiab, et Jordanile meeldivad pealtvaatajad. See on tema lavatükk. Suured mängijad soovivad teistest rohkem palli. Alates esimesest ülikooli aastas Põhja-Karoliinas, kui ta võitis üliõpilastiitli, kuni 89. aasta play-offideni, kus ta narritas Cavaliers. Michael at the foul line. A shot on Elo. Good! The Bulls win it! They win it! Täpselt sama triki tegi ta Clevelandi vastu 4 aastat hiljem. Jordan against Wilkins, lost the ball, picks it up, moves to the circle, 2-second fadeaway shot, good! Game's over, and the Bulls win, he did it again! Jordan on saanud palli ja visanud otsustavatel hetkedel sisse. Ta viis Chicago Bullsi 3 järjestikuse meistritiitlini 1990. alguses. Ja kuigi ta vahepeal lahkus, tuli ta Pippeni ja meeskonnakaaslaste juurde peagi tagasi. Mis sest, et numbri 45 all, kuid ta mängis hästi kõigi vastaste vastu. Jordan for the win! Yes! He is now back! Enne, kui Michael Jordan jõudis oma järgmise tiitlini, tabas teda tagasilöök. Jordan dribbles around him, clock is down to 12, and Anderson stole the ball. Hardaway picks it up, 2-on-1. Penny bounce pass to Grant, he does it! Vedasin meeskonda alt selle pallikaotusega ja vastased tabasid. Siis sain jälle palli, kuid söötsin selle üle otsajoone, räägib Jordan. Arvan, et füüsiliselt polnud ta veel päris valmis, sõnab B.J. Armstrong. Tulles tagasi korvpalli juurde hooajal 95-96, nägi Michael uut väljakutset, sõnab Jackson. Teadsin, et pean oma lähenemist korvpallile muutma nii mõttemallilt kui teiste oskuste poolest, millisena inimesed mind teadsid. See läheb tagasi mälestusväärse seeriani Orlando vastu, millest ta oli enda jaoks väljakutse tulla tagasi korvpalliplatsile olla suurim, nagu ta ka tegelikult on, ütleb John Paxson. Pärast kaotust Orlandole tõusis Michael taas tippvormi, võitis 3 NBA tiitlit järjest ja lisades sellele ilusaid mängu viimaseid korve. And here is Michael, pull up 18-footer, yes! And the buzzer! Classic performance by the Michael Jordan. 1997. aasta 5. finaalmängu oli minu arvates raske korrata, räägib Phil Jackson pärast viimast tiitlivõitu, kuid ta tegi parema soorituse täna. Arvan, et see on parim etteaste, mida Michael Jordan on mulle kunagi pakkunud. Chicagot 3 hooaega juhendanud Doug Collins ütleb, kui meeskonnas on nii andekas liider, on see klubi võitja. Tänases saates on meil külaline, kelle unistused on seotud Michael Jordaniga, endine korvpallur Irvin Latimäe, kes nüüd peab Tex-Mex restorane Tallinnas. Hello, Irvin. Hello. You have a dream. You have a dream that's connected with Michael Jordan. It's a dream that I've been working on the last 2 years, and this is working with Michael's lawyers to open a Michael Jordan's in Barcelona. And this is something that has basically occupied most of my time in the last couple of years. And we have a project that we look within the next 2 years that will actually materialize. How would a restaurant, Michael Jordan's restaurant, look like? Basically, if you've ever visited the Jordans, it would be a replica of what's in Chicago. So there would be something really fancy food, something connected with Michael. Absolutely. The idea is that we feel that a Michael Jordan's in Barcelona, particularly, would be an ideal location. Whereas if you try to relocate a Michael Jordan's in New York, New York have their star like a Patrick, LA would have Shaquille, that sort of thing. I just think that Jordan's in Europe, because the thing is, Michael in America, everybody is accustomed to, but it's a sensation that would be in Barcelona, in Spain, anywhere in Europe, Japan, China, anywhere other than America, it would be a sensation. And the idea that some European dream that he drops into the location and Michael B's there, that sort of thing. And this is the idea, is that Michael is a very avid golfer, and we hope that in some way that he will be, spending most of his time in Europe rather than in America. What's the moment you would like to share with us that has left the biggest impression of Michael to you?
I think that you could, there's so many, but one, I think the thing that was the movie was the finals of last year's finals, that when it was he who simply willed Chicago to win the championship, that one-on-one, and when he had to, he really did. And it was a perfect, it was a movie perfect ending for his career. It's almost telling you then that this was it, that sort of thing. I wouldn't be a bit surprised that I know that he will, it's a possibility that he will become an owner, or basically that he will be I wouldn't be a bit surprised he becomes the commissioner. That said, but I think that he's qualified to do that. I think that the whole, you can never say that during Michael's career that he really, kind of like, fell down on the job, that he was, when he came in, regardless of the situation, he was ready to do the job. And I think that that will be one of the main things, that he has more than the qualification to do something. Do you think he's a bit tired of basketball right now? He doesn't want to see maybe that I think, yes, and I think he's made preparations for that he has his golf, which golf is considered to be something of a relaxation type thing. And this, I think, would be an ideal situation if and when the dream comes true of opening a Jordans in Spain, that they have ideal golf courses and stuff. And it allows him to get away from America, to kind of get some fresh air. What would be the first words you would say to him, the first thoughts you would like to share with him? Job well done. That I just simply think that of the ball players, and it's not to take away from the others because he did not invent the wheel, but I just simply think that Michael did a hell of a job, while he was doing it, that sort of thing. I mean, to meet Michael for the first time, who knows what I would say? I probably couldn't get my tongue out of my mouth, that sort of thing. Käes on Sportlandi vaatajamängu kord. Eelmises saates küsisime, kes on uus Chicago Bullsi peatreener. Õige vastus on Tim Floyd ning sellele küsimusele saime väga palju õigeid vastuseid. Auhinna, milleks on Chicago Bullsi kirjadega pall, võidab Rasmus Kartau Tallinnast. Nüüd aga tänane küsimus ja see kõlab järgmiselt. Milline NBA-ga seotud isik on treeninud kõiki meeskondi, mille eest ta on olnud ka mängija? See on kas Larry Bird, Lenny Wilkins või Michael Jordan. Ning õieti vastanute vahel läheb loosi see Nike sonimüts, mille saab siis õieti vastanu. Võite helistama hakata kohe pärast tänast saadet. Telefoninumber on 82 900 14 10. Õieti vastanute vahel loosime välja juba järgmises saates auhinna. Saate lõpetame, nagu alustasimegi Michael Jordaniga. Näete 10 parimat sooritust Michael Jordani esituses. Kohtume taas juba nädala pärast. 10, 9, 8, 7, 6. Number 10. See on viimase sekundi vise Milwaukee Bucksi vastu aastal 1989. Number 9. Michael Jordani sooritus tema esimesel profihooajalt aastalt 1985. Number 8. Läbimurre aastast 1987. Number 7. Michael Jordan lööb New York Knicksi aastal 1991. Now takes it right side, cuts back left, down the lane.
Number 6. Teine sooritus New York Knicksi vastu. Aastanumber 1991 ja käemas on play-offid. Oh, please, let's see that again. 100 times. Number 5. Michael Jordani viimaste sekundite vise Atlanta Hawksi vastu pärast tagasitulekut profikorvpalli aastal 1995. Number 4. See liigutus on pärist aastast 1989 play-offidest Detroit Pistonsi vastu. This is one for the book. You'll see him elevate, do a 360 and just toss it up. Number 3. See suurepärane sooritus tuleb aastast 1991. Jordan past Petrovic. Oh, yes, yes, yes. Number 2. Vise, mis lülitas välja Cleveland Cavaliersi 1989. aasta play-offidest. The game's over and the Bulls have won. Jordan beat him at the buzzer with a jump shot in the circle. Ja Michael Jordani parim sooritus aastal 1991 finaalides Los Angeles Lakersi vastu.